Saya akan membacakan Quran surah Al-Imran ayat 166 sampai 172. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina qalu li ikhwanihim wa qadu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum shadiqin wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadl wa annallaha la yudhi'u ajral mu'minin allazina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh lillazina ahsanu minkum wattaqau ajrun azim. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.